Merhabalar değerli takipçilerimiz. Tarım pazarlama olarak size bugün üretimini yaptığımız biriket şömine odunu ile alakalı bilgi vermek için bu videoyu paylaşıyoruz. Biriket şömine odunu genellikle şöminelerde kullanım için tasarlanmış bir üründür. Ama bunu sobalarda, barbekülerde, mangallarda, aynı zamanda da kampçılar kamp alanlarında sıklıkla kullanıyor bu ürünü. Ürünün en büyük avantajı bir kere doğal olması. Sıkıştırılmış ve neme alınmış kayın, meşe gibi ağaçların, endüstriyel anlamda kesilmiş meşe ve kayın gibi ağaçların talaşından üretiyoruz. Tamamen %100 doğa dostu bir ürün. İçerisinde hiçbir kimyasal barınmıyor. Videoda da gördüğünüz gibi şu anda bunkerden gelen talaş çok yüksek basınç ve ısı altında sıkıştırılıyor ve dışı zırhlanıyor. Ürün aynı zamanda da kalorisi yüksek olduğundan dolayı bulunduğu ortamda çok yüksek ısı verimliliği sağlıyor. Ürünün kül oranı diğer katı yakıtlara nazaran çok düşük. %5 kadar bir kül oranı var. Ürün ekonomik bir ürün. Şu anda da talaş sahasını, stok sahasını görüyorsunuz. Şu andaki talaşlarımız burada bekliyor. Daha sonradan nemi alınmak üzere bir ısıl işlem uygulanıyor. Yaklaşık %20-%25 kadar bir fire verdikten sonra talaş sıfır neme yakın bir oranda şömine odunu olarak gördüğünüz ölçülerde üretimden çıkıyor. 20 kiloluk koliler halinde Türkiye'nin her yerine gönderebiliyoruz ürünleri. Bizimle iletişime geçerseniz istediğiniz adette kilogramda sizlere ürünü gönderebiliriz. İletişim numaramız videonun altına yazılı. Şimdiden alan müşterilerimize hayırlı olsun. Güzel günlerde kullansınlar.